Webare munonga Martin kumpa akanya kugira ngu tubaase kushoboreraho ninga shi okusheshuriramu abareebi baitu ba Tayari West TV kandi n'enkunzi z'agashonga kugira ngu bongyere kwetegyereza budget ninga shi embaririra yaaba erimu ki, esente nyingi zaaza nkahi, ninkahi ahu bashara sente, ninkahi na n'ebindi ebiri nk'ebyo. Now okwenda kutandikiraho budget egi ninga shi embaririra ya sente ezi yakwata obutabarwa ninga shi nk'oku waaba wakishoborwire obutabarwa 72 ninga shi obutabarwa 72 n'obucweka bushatu kandi eki kyareeba budget egi erikweyongyeraho aha sente ezi baabaire bahingwize omwaka ogu turi kuhendera. Ijuka ngu omureebi waitu ntakatandikire kubaganisizamu ninga shi okureeba oku babaganisa sente ezi, nenda nkumanyise ngu sente ezi ninga shi budget erakorwa buri mwaka ogw'eby'esente omu rurimi orufuutifuuti eki barikureeta financial year. Financial year ahabw'eihanga erya Uganda eratandika omu kwezi okwa mushanju kandi ehendere n'okwezi okwa mukaaga omwaka ogurakurataho. Nikyo turikugirira ngu financial year erikuhendera Omwaka, okwezi oku okwa mukaaga then ku turahike omu kwa mushanju turaza kutandika omwaka musya ogw'eby'esente nigwe budget ei baashoma erizooba eraza kutandika okukora omu kwezi kwa mushanju mpaka okuhitsya okwezi kwa mukaaga okw'omwaka oguriija. Now okubagabaganisamu kakyeho okwenda kureeba Engabanisamu ya bajeti nk'oku nanabagambiire 72 ninga shi obutabarwa 72 n'obucweka bushatu. Aho twineho esente ezi turikugira ngu zaaza omu rubaju rw'obuhingi n'oburiisa eki tureeta agriculture. Twareeba ngu okuruga omwaka ahu turikugambira baatamu obuhumbi 815. 815 nibwo batamu kandi waaza kugyeragyeranisa n'omwaka ogu ogu turikuhendera habaire harimu 1,802 ninga shi 1.1 trillion akatabarwa kamwe hamwe n'akacweka kamwe kandi 2023 24 nk'oku twaboreka na za graphs zaitu ishatu omwaka ogwa 2023 hakaba batairemu obuhumbi 1,050. Ekirikworeka ngu hati waagyezaho okugyeragyeranisa ninga shi okwetegyereza, orareeba ngu omwaka ogu turikuhendera esente ezi bazishazire ezi barikuta omu buhingi n'oburiisa. Bashazireho sente ziringana 366,000 ahabw'okuba orareeba ngu tukaba twine 1,902 kandi hati baatamu 815. Okwongyerayo, omu rubaju rw'entunguuka y'amakorero g'eby'obuhingi n'oburiisa, eki tureeta agro-industrialization, omu eki abaingi barabaasa obutakyetegyereza ninga kwonka abaingi barakimanya, enkurakurana y'amakorero ag'eby'obuhingi n'oburiisa. Omu nimwo turashanga nka fakitore ninga ei twareebire Rwashamaire Africa Coffee Park, Nk'ebyo okwongyera omutindo omu by'obuhingi n'oburiisa turikureeba ngu baatamu esente ziringana 1,857 kandi omwaka ogu turikuhendera habaire harimu 1,371 ekirikworeka ngu baayongyeramu sente nyingi in fact baayongyeramu obuhumbi burahika 485. Ezo n'esente nyingi munonga ezi baayongyera omu kutumbuura eby'amakorero g'eby'obuhingi n'oburiisa. Naakwongyerayo omu maisho, twine eby'amashanyarazi nainga shi energy omu rurimi Orungyereza. Baatamu 1,034 kandi okuruga aha sente ezi baabaire batairemu omu mwaka ogu ogu turikuhendera, ahu orikureeba ngu habaire harimu 1,000 bwonka, that is one trillion, hati baatamu 1,034 ekirikworeka ngu baayongyeramu 34,000. Okwongyerayo eby'obwegyese eki twayeta education baayetamu 843,000 ekirikworeka ngu aha baakyendeeza aha sente ezi babaire bataire omu by'obwegyese. Enshonga y'okukyendeeza esente ezi bataire omu by'obwegyese itwe nk'abantu turabaasa obutagimanya ninga turetenga kugishwijuma munonga kumanya n'ahabwaki kwonka omwaka ogu turikuhendera habaire harimu 853,000. Kandi hati bakyendezaho 9, orareeba ngu babukora 843. Eby'amagara harimu 162,000, ako n'akatabarwa kamwe hamwe n'obucweka 6. Kandi waaza kureeba orareeba ngu bayongyeramu 2000 okuruga aha bu baabaire batairemu omu mwaka ogu turikuhendera ogw'eby'esente ogu turikuhendera okwezi oku. Nibyo ebyo bityo kandi Eby'enguuto ninga shi infrastructure development omu rurimi orungyereza, eby'enkurakurana y'enguuto, okuzidaabiriza, okuzigarukamu, okuzikora koorasi, okuzita aha level ehikire omu gavumenti y'ebyanga, gavumenti y'ebyanga na gavumenti ya rwagati kutwarira hamwe turareeba ngu baatamu 6381. Ezi n'esente nyingi munonga waaza kugyeragyeranisa orashanga ngu ogu nigwo mwanya ogwatwara esente nyingi munonga kusingayo. Kandi okurugiirira aha mwaka gw'eby'esente ogu turikuhendera hakaba harimu 5698 ekirikworeka ngu baayongyeramu esente ezirahika 6083 ezi baayongyeramu omurundi ogu okugira ngu ziyambe aha kukora enguuto n'okuzidaabiriza ezo ezibaire zaakozirwe.